Sunday school kala ngazin program yangkā atamli leiphalungra. Hieina ithumna ishina kathā kachida second Saturday li fasting, kala ringchinai kasā December li fasting second Saturday li shakazā leihaoda. Aja December wui rārada khalei Wednesday, Wednesday li December wui tarik 11, ina man pung 7 makhaili haophokra. Chieina, tatuina yāmali pung sākli, ishiwui fasting hi rāra Wednesday, December tarik 11, zor pung 7 makhaili haophokra kaji yāmali pung hāngsākli, rākada khalei bingla chi note kasāmi. Kathara shakzat khuikhavai, Miss Yungmeithei Luikham, daughter of Ningnung and Kyoki Luikham of Alungdang eina Ngurung Yesuiram, son of late Ungmilu and Sita Yesuiram of Woilen. Aniwui kathara shakzat 12 December 2024 li khuikhavai khangayā horaile, Board of Deacon na hi ngasanrumda, mayarli kha kashok, kachikathā hi Bible tangkhuihaile kha, Church office li hapta li arui li rātangkhuimilu, nida issue sākhana athishurda mayarli khuihaora. December 20, 2024, ngathor pung 9:30 li, Makhokmi Raleng, son of Shailo Raleng and late Pelo Raleng wui kathara shakzat, ishi church li khuiki kachili rāngarumserkhavai shimkhurna church members saikorali ngahotdalei. Akhama zimiksho 9 December 2024, ngathor pung 7 li Ukhrul High School ground li social work sāra, chieina ngarābingna Totpa T. Maningkar Bora, ibing hi kasingami, ara football wui khangarao hi haophokpai khangarā sāhaira, hi mataimakapai ishi football committee shong eina, kakak eina program apam makachā, lungkui zangkahai kathā chi leihaoda, hi kateokha masāmathākha mangareopai. Chieina, ichichāwui maram sangsari kachi khami nida, makahāklāka, akhama ngathor ground li khalei pung 7 li rāngasaklu kaji hi, yāmli sākahai eina haokhangaina. Christmas committee shong eina, tatuida hithāda chishākhangai. Aja khamei Christmas hapshot li, mung kashung mashung khar kachungkha leihaoda. Chieina, ishi mamida lei kaji leisālaga, church office hi, church office hour atamli permanent eina shoda khaleina, ashi member bingli permanent eina shoda khaleina. Kha, chila, nathum vang convenient sāmi jiakha tang jiakha miraranu, youth miraranu, nathumna chi horamipaira kaji hi, tatuida ung khangasakna. Christmas pachon mamida leida, khuina thai maleimana, chieina, aruina khamung shon lei, marashung chi, khuina lei, khuina lei, chieina, chieina, chihui kachung leilākra, rānamipaira kaji hi, ung khangasakna, ningshilākra. Khristawui mingli, hallelujah. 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 Arui ngathor khokharumli rāzangkahai ithum saikorali Varewui sokhami sāserranu. Aja ngathorwui program ina shirana chitheimige. Thanmi Chiakabing ingningdalei, Haokaphok laa number 1. Chithili Haokaphok seihā, Kuira Joywell Zengkhai sāmira. Chichangli Pastor wui apam leira. Kala Pastor wui atamwui thili choreography, All Sisters vāshing sāmira. Chieina Bible kapā, Huirumla Amung Shaiza. Eina kachikat laa number na 351. Chithili kachikat seihā, Huirumla Bini AS. Chieina Hankut laa KL number 531. Eina chithili Lord's Supper leira, kala message ishi pastor na sāsingkāmira. Khaothang laana, KL number 44, benediction katuina sāmira. Ara saikorana khayākshi eina ningkalaga hymn number 1 chi sāngarumsa. Seihā sāsa. Avā Varivara, ningshilāk ko, arui atam hi. Kathara atam ko, kathara zimiksho ko. Nawui kathara shimli, Monday thongwan eina haophokda arui rāshungda, nawui leikashi yaonao saikorali ngakuimida, nawui kathara shim hili thanrākhami vang, Proho Varivara, ithum kachungkhana ning ngateida kala manglā chotchāngda nali kaphā mi kachungkha rālei ko. Huimida pheomilu, kala nana khipā chi samphangngasakmilu. Avā Varivara, ithum kachungkhana nali masotmi kada rālei ko. Huimilu masot chi Proho Varivara. Kala ithum saikorali manglā phasā, puiting, thotchir eina nawui sokhami, nawui manaokhami chi samphangngasakmilu, Proho Varivara. Ningshilāka. Arui aja ngathorwui khokharum program hi mapung phāmeikhavai Avā Varivara naming singda poluishitlei. Program hili kazang saikorali nawui thangmet kala ning khamathing milu, thāda sāda nawui sokhami khokharum atam ngasāki da saikora hi nawui naomayara Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Shuitingaida, aja Advent Sunday kakhane khokharumli rāzangmihai saikorali ningshi Varivarawui sokhami rāshungmiranu. Ishi ajava ithum naongarā khanganuinaobingwui vang seihā sākhami zimiksho ho. Chieina ishi kārāda lang, kachon sāda kha, rānyo jo, kha athum makāranglakha ithum seihā sāsa. Church members khanang kazābingwui vang seihā sāsa. Thāda ringmilu. Kakhaneli, jaora ithum Christmas phālāk eina khamayon samphangkhavai, kakhanang kazā mangphangkhavai. Porikha thāda lei yang, ishi naoshinaobing naongarābing, athumwui vang seihā sāmise. Chieina ishi yurwui vang seihā sāra. Yurli shokda khalei saikora katheina. Chieina hi Peace Mission wui vang seihā sāda lei, kazat kazatda lei ko. Chieina kasā khavā kachivali kathāna kashura, yur Nagaland for Christ makaipaimana yang, chi ungshung khavai, Varena khamong shomida, chingrivali pheomingarok, laga mashimkhuilaga, khokkha sāda yurwui mashunrai hi ithum ngararvāshap khavai ithum seihā sāsa. Seihā sāsa cho. Kasā Akhava Vare, ithumli thang kachida nana nganao khamiwui vang ningshi ko. Sokhamiwui vang ningshi ko. Ithum kayākha makashung sālala, ithumna Khristali khuisang haoda Khristawui manga eina nawui lukhamashan leikashi sokhami samphang khangasakna kaji ithum shānkhuiya kala chingramlai ngasakna. Arui atam pung hitharan church members khanang kazāda khalei saikorawui vang seihā sāko, Vare. Nana raimishapa, ithumwui khanong khareiya Proho Jishu Khristana athum avāvali sāzamida kharai samphang ngasakmilu, naming tekmatei khavai ngasāranu. Christmas ringkaphā eina zangser khavai Proho raimilu kaji ithumna nali ngaroda seihā kasāna. Hina soda, Proho, ithum saikora, hili rāzangkahai saikora, iramnao saikora, Tangkhul huichumnao saikora, Christmas mitrei atam hili khipālikhala kakhanang kakazāla mangaphang ngasakmilu. Kakhalat leilāk eina Christmas mitrei hi khamayon samkaphang, Proho, ithumli ngasā ngasakmilu, somilu. Kharam eina ungkida khalei miphu kachiwui tunglila chingrivali Varena thānungmilu da Proho nali ngaroda seihā kasāna. Kala hina soda, Proho, ithumwui naongarābing porikha thāda khalei atam ko, khipālikhala kakhanang kakazāla mangaphang ngasakmilu. Ringphālāk eina lairik katamnao avāva sāda naongarā saikora porikha thākhuilākranu, kala ateila mathei ngasakmilāklu. Athumli chishutmida khalei shimkhur, ojābing saikora, naomida khalei avāva avāyi saikorawui tungli Varena somilu. Hina soda Vare, ishi yurwui vang seihā sāi. Yurwui shongzali shokda khalei saikora Varena katheina. Yur hi Nagawui mashun nana mikahai chi, chili nganingkālaga, Nagaland for Christ kaji kharing chili, tuikui chili, motto chili pheisin sālaga ngararda khalei ko. Ithumwui rai maningko kaji ithumli phaptāngasakmilu, theingasakmilu. Kathāna kashura saikorali Proho nawui manglāna sāzamida, khamashung eina nana mikahaiya mashun chi Khristali yangkāda ngararkhuishap khavai ngachonmilu. Shokda khalei saikorawui vang mashit khavai, pheomingarok khavai, ngashim khavai da Proho seihā kasā luichumnao kachungkha lei. Kathānabingnala Peace Mission sāda zatda lei ko. Athumwui khaung khavā, kazat kakā, kapi kapam, tuisak kasā, kachivali nawui manglāna ngayurmida, thānmida, chizamida, Khristali yangkāda, Khristawui mā yanglaga athum khararchan sālākranu. Kala nana kakahao, nana ningkachāng, khokkha kasā khamashit atam chi khuirāmilu da Proho nali ngaroda seihā kasāna. Ithum saikorala thang kachida yurwui vang, yurwui kathāna Avā T.H. Muivahwui vangna, kashurabing ali ngarenlaga ot sāda khaleibing katongawui vang seihā kasā ithumli mamai ngasakmilu. Kasomilu. Ithum Khristali zangda khokkha yāng kasāda leikashi lungli ot sāphalungki. Chikathāda atam chi ithumli khuirāmilu. Somilu da saikora hi Proho nali ningshida masotmida, kharinga huikhamiya, chingri kahaiya wungnao Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Cho, zangmilu ara. Ithumwui vang hi mathālāk kahai kaphā sokhami atam ko, naongarāwui vang seihā sākahai. Ala kahai nishi Sunday school age yang, early teens. Zingkum mati eina haophoklaga Sunday school li ningchāng kahai ma. Chithāda seihā sāmi paila ko. Ishi deacon bing saikora shokmilu. Ai, hili thāda pastor kathā, pastor la kāda lei. Ordain sākahai, kahai ningkān, kapāng thang, ishinao rāki ma seihā sāmi. Hi ishiwui, iramwui, Naga yurwui future chi athum ko, akhamawui pakri ko athum hi. Lākhoklu, yākhoklu, sāsei kajina hi. Vareli ningshisei, ngasotmisei, athum hi aman sālāk ko. Chieina ishi church wui vang, Tangkhul church saikorawui vang seihā sāmilu. Naongarābing hili ithum sālāk eina khuilaga nganao kalāsei. Jishuwui vanga naongarā hi sakna jite. Lumlaisei. Lumnaongarābingli sipai, sipai majimiyaksa. Leikashi. Leikashi eina athumli katomra, athumli nganaora, hāngmachinra, chishitra, tamchitheira. Au. Sunday school ojābing vangla ningshina, vang seihā sāmisei, ningshina ko Sunday school ojābing, kala school wui ojābing. Shimkhur, athumli nganaoda khalei avā avā, avāyi, avāngarā, avāngarā, dang, saikorawui vang seihā sāmisei. Kha matailāk eina athum vang seihā sāmisei. Varivarana athumli kharing leilaga chihorāhaina. Ithumli horsangmihaina. Chieina ithum saikorala Varivarana horsangmikahai chi ithum singthei khavai. Dang, ithum Varivarali khangachon miposei. Athum hi phasāla phāranu, ningla mathinglāk eina ning kazana, kathema thangkhameiya nao avāva sāranu. Yākhok Khristali kathei yākhok lākhok avāva sākhavai. Kala Varivarana athum avāvali hi sālu vālu da retsangmikahai, ringmikahai saikora chi ungshung khavai ithum sokhamiposei. Ithum saikora seihā sāsei, ishi deacon bing pāng thangmilu. So, seihā sāsei, ina kupsang haora. Arui hili yangmikahai naongarābing, Proho, saikorawui vang ningshi. Nana avā avābing, Sunday school ojābing, ithum saikorali horsangmikahai aman sākhui kaji lanna. Athum avāva hi akhamawui pakri ko, Proho, akhamawui lākhok yākhok ko. Chieina Varivara, aman kasat hithei ithum khamashung khangarong eina naoshap khavai. Athumli naomida khalei avā avāwui lungli awo ayi saikorawui lungli somi. Ithum church wui kathānabingla, naokahomabingla thānda, ishi church mang maningmana, kha Tangkhulli leikhalei churches kachida, sālāk eina khuilaga naobing hili seihā sākhami eina soda ithum leikashi eina, Jishuna leikashi thāda, athumli katomshap khavai, nganaoshap khavai, yangsangmishap khavai, Jishu mishap khavai, ithumli ngachonmilu, somi. Athumli Jishu mida khalei ojābing, naoda khalei somilu, Varivara. Naongarābing hili Varivarana kharing leida okathuili chihorākahai, ithumwui pāngli horsangmikahai. Athumli Varivarana lākhok yākhok alungli sā thangthang leikasangli. Proho, nana hithāda sālu.